Halo netizen, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kali ini gue akan mereview sedikit mengenai Asus ROG GL552VX. Kalian tahu kan, apa itu Asus ROG? Laptop gaming harga terjangkau, spek dewa. Gue baru ngangkut barang ini setelah sekian lama menabung. Dan itu pun emang nasihat dari Menteri Keuangan pribadi gue sendiri sih. Nah, ini laptop Asus ROG GL552VX. Laptop ini sebenarnya untuk gaming, tapi untuk editing, untuk Adobe Premiere, Photoshop, After Effects, udah nggak bisa diragukan lagi deh. Nah, buat kalian yang datang untuk melihat review dari Asus ROG GL552VX ini, silakan lambaikan tangan ke kamera ya. Nah, daripada kalian penasaran, mending kita buka aja yuk. Bidik gamers yang punya dana terbatas, Asus meluncurkan laptop gaming Asus ROG GL552VX yang harganya terjangkau namun tetap memiliki performa bertenaga. Laptop ini ditenagai dengan prosesor Intel Core i7 7700 dan GPU Nvidia GTX 950M. Nah, sama laptop ini nggak usah khawatir, ini bisa di-upgrade RAM-nya hingga 32GB dan juga harddisknya bisa di-upgrade ke SSD dengan kecepatan yang lebih tinggi daripada HDD. Untuk mempertegas aura gamingnya, Asus ROG GL552VX juga telah dilengkapi dengan lampu keyboard backlight berwarna merah, layarnya juga lebar 15,6 inch. Nah, kelengkapannya ada satu unit laptop, tas backpack ROG, charger, dus full set. Interface di sini ada drive optik, jack mikrofon, satu USB 2.0 port networking, 2 USB 3.0 port to USB 3.1, 1 HDMI, card reader, kamera. Laptop ini dibanderol dengan harga sekitar 13.200-an. Nah, ini gua coba buka Adobe Photoshop, Illustrator, After Effects, Premiere Pro sekaligus CS6. Semua bisa jalan. Mungkin dia ada Premiere yang kadang agak tersendat karena kualitas video emang gede, yaitu 4K, tapi masih bisa dijalankan. Ini tes menggunakan Cinebench R15. Hasilnya bagus dengan skor OpenGL di 28.44 fps dan skor CPU 286 CB. So, sekian ulasan dari saya, semoga bermanfaat. Tentukan pilihanmu dari sekarang. Assalamualaikum.